mo sádìẹ ọlọ́run ọba, gbà mí lọ́wọ́ èṣù ẹni ẹ̀kọ́. Súrátù Káútà, súrátù ọ̀pọ̀ yanturu. Ní orúkọ ọlọ́run ọba àjọkẹ́ ayé, àṣàkẹ́ ọ̀run. Dájúdájú àwa ti fún ọ ní oore ọ̀pọ̀, nítorí náà kírun fún olúwa rẹ, kí o sì gun ẹran fún sàráà. Dájúdájú ẹni tí ó ń bínú rẹ ni a já kúrò nínú gbogbo nǹkan mèremère ayé.